nosautes, los neoruraus, que volem vertadèrament har un esfòrç entà s'integrar en aquesta region pintoresca e charmanta au demorant, mès que's cau totun un minimum de rafinament. Salut mon brave. Je voulais savoir comment on disait bonjour. C'était pas adishatz, pas ça, non ? Adishatz. Non ? Attends, je l'ai, adishiatz, adishiatz. Non plus. Ah. Au nivèu gastronomic dejà, eh? Lo monde deu tèish que son en manca crudèu d'ADN deu chic e de las convenenças. Voilà. Eh? Qu'ei bon? Oh, ha, ha. Ua solucion? Ah bah, lo caviar, mon brave. Lo caviar! Acabat lo neurissatge de trueita, plaça a l'esturjon. Dab quauques congenèrs installats en Provença, qu'avem investit las nòstas modèstas economias en petitas pisciculturas coma aquesta. Entà trobar lo mei bon caviar, n'an besonh d'anar en Iran o en Russia, qu'ei ací, en Aquitània. Tè, mon brave! Qu'avem susprés tanben quauques autoctònes a estimar lo nòste produit, eh? Tot espèr n'ei pas perdut per aquesta region pintoresca e charmanta au demorant. Ça y est.